Parlamentu Nasionál kestiona membru governu barak ne'ebé uza karreta luxu ho folin ne'ebé karun. Sesta ne'e, Komisaun C Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu finansas públikas halo audisaun públika ho membru governu sira hanesan Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntus Ekonómiku no Ministru Turizmu no Ambiente, Ministra Finansas no membru governu sira seluk, hodi diskute kona-ba Konta Jerál Estadu tinan 2024. Iha diskusaun ne'e mós akompaña husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hodi rona preokupasaun husi deputadu sira ligadu ho diskusaun ne'e. Deputada Virgínia Anabela husi Komisaun D ne'ebé partisipa mós iha diskusaun ne'e, kestiona Vise-Primeiru-Ministru no Ministra Finansas tanba iha membru governu balun ne'ebé uza karreta luxu ho folin ne'ebé karun, hodi afeta mós ba orsamentu Estadu nian, tanba kustu manutensaun ba karreta hirak ne'e mós ho folin ne'ebé karun. Ha'u hakarak ko'alia ne'e ba liu karreta. Sosiedade, inklui deputadu sira, ami preokupa liuliu iha 2025, kuandu governu sira hahú sosa karreta barak i luxu. Deskulpa ba termu, mas señora ministra, señór vise-primeiru-ministru, karreta ba membru do governu sira-ne'e luxu tebetebes. I kuandu karreta luxu, klaru ke nia kustu ba manutensaun ne'e mós boot. Até ami la hatene atu halo diferensa karreta ba membru do governu ho ba eskoltu sira mak oinsá. Tanba hanesan de'it. Luxu hanesan de'it. Eskoltu sira mós sa'e karreta, hanesan primeiru-ministru sa'e, hanesan ministru sira sa'e. Ne'e ami preokupa tebetebes. Labele hanoin dehan ami laran moras, deputadu sira laran moras, tanba ami la hetan karreta, lae. Mezmu ke loloos, ami mós iha direitu ba karreta. Maibé prontu, ami husu para depois governu tenke haree asuntu ida-ne'e. Tenke halo ona diferensa. Eskoltu sira atu uza karreta oinsá, membru do governu uza karreta oinsá, para ita hatene. Se lae karreta modelu hanesan, até balu uza jeep. I Ministériu Defeza. Ne'e kustu loos ki'ik, nia uza mina la, karreta luxu tebetebes, señora ministra. Ha'u la hatene será ke bele seda ho ita-nia situasaun reál, ita-nia povu, ita-nia rai ne'e ka lae. Ke ita la'o ba ita-nia munisípiu, ita la'o ba to'o suku, ita haree ita-nia populasaun sira, balu uma atu hela de'it mak uma ne'e kondisaun la iha. Ne'e mak ha'u husu, por favór. Haree netik situasaun ida-ne'e. Hatán ba preokupasaun ne'e, Ministra Finansas Santina Rodrigues Cardoso rekoñese katak iha membru governu balu uza duni karreta luxu, tanba iha tinan barak ona seidauk troka karreta, maibé nia parte tau konsiderasaun ba preokupasaun ne'e. Ohin ha'u hanoin distinta deputada sira foti mós katak karreta balu ne'ebé mak ita hatene katak ba entidade sira hanesan señór Primeiru-Ministru ka ou Prezidente Repúblika, ha'u hanoin ita presiza mós tau kondisoens tanba señór Primeiru-Ministru karreta karik tinan barak ona, ne'ebé maka dala barak ita hatene señór Primeiru-Ministru deslokasaun barak mós, entaun presiza karreta ne'ebé iha kondisoens ne'ebé maka favorese para atu bele hala'o nia atividade. Kuandu señór Primeiru-Ministru iha kondisoens karreta ne'ebé mak di'ak, nia eskoltu sira mós tenke iha karreta ne'ebé mak bele akompaña. Tanba lae se Primeiru-Ministru karreta, eskoltu Hilux, duni fila fali karreta ida seluk, ha'u hanoin talvés ladún bele toman karik. Entaun, ida-ne'ebá mak iha, maibé ami toma nota mós katak iha mós karreta balu, membru governu balu, ne'ebé maka sira uza, liga ho karreta sira ne'ebé mak ha'u hanoin nia akizasaun ne'e liga ho vizita Santu Papa nian. Ne'e duni depois ami koordena para atu haree ha'u hanoin iha ida mós, ida fali seluk maka iha estatál, no mós ho Ministériu Negósiu Estranjeiru nian, ami toma nota ba karreta atu bele standardiza fila fali karreta sira-ne'e, tuir utilizasaun ka padraun ne'ebé mak iha tiha ona. Antes ne'e iha momentu estudante sira halo protestu kontra membru parlamentu sira ne'ebé atu sosa karreta ho marka Prado, deputadu sira mós dezafia estudantes universitáriu sira atu halo asaun pasífika kontra governante sira ne'ebé uza karreta luxu hodi orsamentu povu nian. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.